Nueva fecha de lanzamiento para Lollipop Chainsaw Repop. Juliet Starling está a unas cuantas semanas de regresar con la remasterización de su título de 2012, y afortunadamente para los fans de Occidente, Dragami Games reveló que Lollipop Chainsaw Repop estará disponible a partir del próximo 12 de septiembre. Así es, 2 semanas antes de lo previsto, aunque para Japón permanecerá agendado para el 26 de septiembre. Recordemos que este título tendrá un precio de $44.99. Estará disponible para PlayStation 5, Xbox Series X y S, Nintendo Switch y PC. Sígueme en mis redes sociales para más contenido.